Lupa like dan subscribe ya. Terima kasih. Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Alena and Family. kali ini Alena mau magic. Penti, udah poni, naga dan juga Iya, kita mau mainan magic painting lagi nih teman-teman. Mau mewarnai. Oke, jangan. Masa ditumpahin pakainya katem? Baca nih, mau yang mana dulu sayang? Mana? Ini. Yang kuda poni. Widih, ada kuda. Jangan kayak gini, nanti kelihatan malu nih. Ini Alena mau kuda poni lagi minum boba nih. Lucu gak? Lucu banget. Itu duduknya yang betul dong. Nanti kelihatan yang manis anak perempuan tuh. Ini ada putih-putihnya gitu. Ini ada putihnya Harimau. gitu. Ini ada Oke guys. Loh. Pakai tangan. Di tangannya kotor dong. apa loh? Lucu. Nah, ininya tuh. Ini dulu. Boleh. Harimau dulu diselesain. Habis harimau, kita kuda poni sama ini dragon. Oke. Lah, belum selesai. Oke deh, yang ini dilanjutin Mami. Alena duduk yang betul. Ya. Nah, ini 1, 2, 3. Wah, keren. Keren banget. Iya. Jadi pink dong. Iya ya, berubah warnanya pink. Jadi kudanya ini itu kayak warna pink gitu. Jadi itu kuda poni. Kalau punya Mami, ini harimau. Ini harimau harimau kecil ini. Ya itu anaknya. Anakan harimau. Udah dimakan sama ibunya. Iya. Itu. Iya, biar Ya. makin semangat, jangan lupa di like and subscribe ya teman-teman. Sedotannya itu putih. Kalau kuda asli tuh warnanya apa aja sih? Alena udah tahu belum? Tahu, ada warna putih, ada warna coklat, hitam, bahkan itu ada warna kuda poni gitu. Ada warna apa saja, ada kayak YouTube itu mau YouTube poni, Iya, kalau ada main. ada pink pipa, Iya, terus bodas, Applejack, terus apa? Twilight, Terus sambil diwarnain dong. terus ada Shy, bahkan juga sampai Iya. Wawiti. Ada Rarit itu kuda poni. Karakter kuda poni itu ada Twilight, ada Rainbow, ada Pinkie Pie, ada apa lagi tuh? Tuh udah Twilight ya. Iya. Apple Jack ya? Iya. Iya. Ya. Shopping. Awas hati-hati nih, takut tumpah. Sini. Mami yang naga. Iya, oke, diselesain dulu Alenanya sayang. Cocok. Nih harimaunya udah selesai nih teman-teman. Kan ini dibantuin sama Alena. Ini badannya sama Alena tadi. Terus maminya tinggal sampingnya aja. Ya, Iya. ini namanya kerjasama ini. Kita tunggu deh hasil punya Alena. Kuda lagi makan boba. Siapa nih yang suka boba? Itu kelihatan. Dibilang duduk yang manis, anak perempuan duduk yang manis.
Suka nggak mau diem Alena sih. Jadi kalau pakai rok, aduh. Kucing. Now. Widih, ada penontonnya nih. Kucing. Iya, penontonnya ada kucing nih. Ini satunya kaboy. Buset. Sepet. Entut. Aku ngomongnya bumpoy aku. Biasa bumpoy itu ada di mana, guys? Gimana coba? Ya ada burung puyuh. Burung puyuh telurnya tuh kecil, yang biasa Alena suka makan tuh telur kecil tuh. Tuh burung puyuh. Bumpoy pakai tuh dimakan biawak. Biawak itu ada di sini mana? Ada di sungai. Aduh. Biasa kucing itu takut biawak. Iya. Ayo selesain. Ini agak gampang tapi susah gitu. Aduh, ingus. Padahal ingusnya sih nggak ada itu tuh. Selesain dulu dong kuda poninya. Ayo cepetan. Tapi ini Ayo cepetan. Ayo. Masa ini sih dibantuin lagi? Kapan selesainya teman-teman? Selesai sendirinya tuh bisa enggak sih? Masa dibantuin terus? bangun. Lagi pagi. Wih, warnanya tuh, keren. Warna-warni. Ada warna pink, ada warna biru, kuning, rainbow ini tuh rainbow. Alena nanti hari Sabtu ditimbang. Oke. Rainbow. Rainbow das. Boba. Ini bisa anak-anak dan dewasa. Bisa buat anak-anak, bisa buat dewasa, bisa buat emak-emak juga bisa. Ih, gak ada mama. Gak boleh main. Mami apa pupus? Ada pupus tuh mau ikutan. Mau ikutan gambar. Nih, aku kasih gambar. Dia nggak mau kalau kasih gambar, dia mintanya ikan. Berkaki. Oh itunya soalnya itu sih digigit nyamuk ya, enaknya jadi gatal. Wow, sudah selesai nih teman-teman. Tanduk. Bagus banget. Rambutnya belum. Sama telinganya tuh guys. Dikit lagi guys. Tara, hasilnya. Apa, Papa? Hasilnya kuda poni lagi makan boba. Suka nggak nih? Oke dek, pegang sayang. Foto dulu sayang. Makan. Minum. Oh iya, minum bukan makan nih teman-teman. Pegang sayang. Foto dulu sayang. Ini. Oh my god. Jatuh guys, Alenanya guys. Duduk. Gak mau diem sih guys. Jadinya jatuh. Kayak guys. ini. Tepiuk. Ini. Ya oke silakan. Ini ada yang. Dragon naik. Ya, pakai tangan guys. Oke, nggak apa-apa lah, terserah. Pakai kartembat boleh, pakai tangan juga boleh deh. Tangan. Nanti tinggal cuci tangan ya. Wah, berubah. Iyalah, namanya juga magic. Sulap. Tuh, jadinya kotor kan tangannya. Nah, dawa, ikan Orang lu kan dia mah gitu deh, udah tangannya kotor malah bersihnya ke bajunya ya kotor dong. Ayo nih ayo udah nih, udah belum ininya, udah magic paintingnya. Ayo guys, semangatin Alena. Nah iya terus
Oh, ternyata Pupus mau ikutan nih. Mau ikutan di video. Oh, dia ikutan nih teman-teman. Nemenin Alena. Ayo guys, selesai. Dikit lagi guys. Udah selesai nih teman-teman. Udah nih. Udah belum mewarnainya? Ketembat. Ketembatnya berubah warna. Waduh, Pupus garuk-garuknya. Bulunya itu Pupus. Push. Kamu mah otong. Garuk-garuknya kesini semua bulunya Pupus. Mana? Kamu mah lagi garuk-garuk. Jadi bulunya pada terbangnya ke sini semua, teman-teman. Oke guys. Udah nih. Oke guys, terima kasih sudah ngikutin Alena mewarnai magic painting. Tunggu video selanjutnya ya teman-teman. Oke, jangan lupa di like and subscribe. Comment, share. Karena konten anak-anak jadi nggak ada komen sayang, adanya like sama subscribe aja ya. Pokoknya terima kasih yang sudah. Jangan lupa like subscribe ya. Terima kasih. Iya pinter tuh, terima kasih buat semuanya yang lupa sudah like and subscribe. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke. Dadah. Wassalamualaikum Jangan warahmatullahi lupa like, wabarakatuh. subscribe ya. Terima kasih. Tuh Sudah suara. bell. Sudah bell. Dasar. Oke. Sudah bell. Dadah. Sudah